Vwala, gran kozé an nou ka kontinyé. É byen évidaman, nou kay palé avè on jenn gason ki la avè nou, donk, ki sé Jean-François Dorvil, pou nou konnèt li, i ni abitid fè émisyon avè mwen, i ni abitid vini, nou tibwen abityé, donk, avè an jan nou ka fè lé biten, fè lé biten vansé, antouléka, éséyé fè lé biten vansé. Alò, Jean-François, ka ou fè, ki nouvèl? Byen bonjou tout moun, an la, nou ka tchenbé. Ou ka kenbé an pozisyon vètikal, kòm dabitid. Toujou, toujou, toujou. Pa jen lésé ayen fè'w tonbé. Wè. Alò, sé byen évidaman, nou pé pa pa palé dè, alò, lé Gwadloupéyen ja kouté yo omwen dé fwa si radyo-la, konférans-la kè ou fè si BIC-la. Wi. Té ni kanmenm tibwen plis moun ki dabitid, piskè BIC-la, o nivo grèv, sa arété. Wi. Mé lé moun ki la, lé rètrété an patikilyé, yo désidé dè kontinyé fè BIC-la viv dé déba kon sa. É sé on biten ki entérésan, ki santiman ou pa rapò a sa? Alò, an ka pansé sé vréman, sé yonn dé prensipal chimen a lalit, sétadi kè fò nou rivé bokanté bokou pli souvan, kè nou palé dé pwoblèm dé sosyété, é kè nou rivé fè dé pwopozisyon pou ni dé solisyon ka vin dè nou menm. Egzaktéman. Paskè nou adan, bon, moun ka hélé, wouklé èvè lavi chè é òt, mé lè ou ka gadé byen, sé pwoblèm-la, sé pa, ni an pwoblèm dè vi chè, ni an pwoblèm dè jan moun ka volé moun, mé osi ni an pwoblèm dè jan nou ka viv. É pou lè moman, nou pa viv. Yo ka di nou jan pou nou viv. É nou adan on sòt dè sosyété sipèfisyèl osi la, sé toujou lé biten ki pa enpòtan ki nou ka voyé douvan, kwa. An fèt, lè ou ka gadé byen. An pa sav si sa sipèfisyèl ou sa pa sipèfisyèl. Sèl biten an sav, sé kè lè ou ka gadé jan moun ka fonksyonné, ou ni lenprésyon kè sé pa yo ki ka pran désizyon a fonksyonné kon sa, sé yo ka enpozé yo an mòd dè fonksyonnman ki konplètman kolonyalis é ki ka fè kè nou ni dé abitid dè konsomasyon, nou ka manjé dé biten, nou ké chèché dé pwodui ki pa ni sans, sé pa dé biten ki bon ban nou, ki bon pou santé an nou, ki bon pou sa nou vlé. É malérèzman, nou, èvè tout médya a yo, èvè tout kilti a yo, yo ka enpozé, piblisité a yo, egzaktéman, yo ka enpozé yo kè, vwala, fò ou konsomé dé biten kè ou pa fòséman bizwen. Yo ka vin fè piblisité ba chanpay, yo ka vin fè piblisité ba wiski, ba dé biten kè vou menm ou pa pwodui, ou kè ou pa ni dwa pwodui. Alò kè yo menm ka di'w lalkòl danjéré pou lasanté, ou pa konprann, non? Egzaktéman. Donk, sa vé byen di kè nou pa, moun, malérèzman, moun pa viv vréman jan yo ni pou viv, é sa, an byen enmé di, yo pa viv asi frékans a Lagwadloup, yo pa viv adan énèji a Lagwadloup. Tout à fait. É akòz dè sa, sa ka fè kè ou adan dé sitiyasyon ki pa ni sans. É la, jistèman, èvè bokantaj-la, an simenn pasé osi, ben, ou ka byen vwè kè ni dé vré réflèksyon ka fèt é kè moun ka koumansé mèt an plas dé lidé. Épi moun ka koumansé konprann osi ki jan yo, ki sosyété yo, moun, les venus d'ailleurs vlé ba yo. Egzaktéman. É sa, sé ésansyèl paskè, an plis, nou, malérèzman, nou adan sitiyasyon-la, nou pa ni an sèl kolonyalizasyon, nou ni plizyè kolonyalizasyon. Nou asi ba Lafrans é aprézan ba Léwòp. Mé nou osi anba bra Lézétazini d'Amérik. An sòt dè sistèm mondyalis, an fèt, ki véritableman ka toufé, wi. Pa konprann kè ou ni le chwa dè fè sa ou vé, Amériken, anfen, Nò-Amériken ki vin di'w sa ou ni pou fè. É dèyè sa, nou ni osi, nou, malérèzman ou érèzman, pa sav, sa ké dépann ki jan nou ké sèvi avè'y, nou osi two prè dè Vénézuéla. Paskè sa vé di kè, o final, nou pa dan an larèl ola nou pé pran désizyon an nou an tout, kouman di, an tout endépandans. É fò nou tyenn kont dè sa, fò nou tyenn kont kè lidé an nou, fò nou fòjé pwòp lidé an nou, é fò pa nou lésé nou enfliyansé ba sa moun vé fè èvè nou. Fò vréman kè nou rivé É fò nou éséyé o maksimòm viv avè sa nou ni an péyi an nou, kit an nou, é sé véritableman sa osi, sa ka pozé dé véritab pwoblèm. Paskè sa nou ni an péyi an nou, nou ni dèkwa véritableman fè, sa pa vé di kè nou pé ay pran sa moun ni déwò, mé sé sa ki bon pou nou, é sé sa nou pé ké ni ki véritableman ki rantré isidan, é sé sa, sosyété-lasa, ki té fo kè nou dévlopé, kè nou pa ka dévlopé finalman. Wi, sa moun pé kriyé an fòm dè konsyans gwadloupéyèn, sétadi kè ou chouké adan péyi, ou chouké adan téritwa, é pa rapò a sa, ou ka pran dé désizyon ki ka dépann éfèktivman dè téritwa. Egzaktéman. É ou ka tyenn kont dè tout fòs a téritwa pou pé sa vansé. É malérèzman, pou lè moman, lè moun ka palé, yo pa palé èvè sans a Lagwadloup, yo ka palé èvè sans a Lafrans. Egzaktéman. É adan pwoblématik a lavi chè, Lè ou ka tann lé diféran diskisyon, sé pwoblèm-la, wi, ou ni lenprésyon ke sé moun-la, yo vin dé jilé jòn. Donk, sa di ke yo ka éfèktivman lité kont lavi chè, mé lavi chè a la fransèz. Alò ke sé éfèktivman, fò nou lité kont lavi chè. É ni diféran pwoblèm ka pozé la kon sa. Paske lavi chè, sa byen bèl. Mé sistèm-la nou adan'y la, èske lè ou vwè nou ki di bésé tèl pri, bésé tèl pri, bésé tèl pri, nou ké chanjé sistèm-la? An pa gen kwè. A non, ou pé chanjé ayen. Ou pé chanjé ayen. Donk, pwoblèm-la, sé chanjé sistèm-la. Ni moun ki pozé pwoblèm-la. Bon, maten-la ankò, té ka pozé pwoblèm-la, éfèktivman. É an ka kwè ke sé enpòtan ke moun konprann sa, konprann ke i pa saji ankò dè fè lenpas si on pwoblèm politik ki ka pozé adan, on pwoblèm dè dékolonizasyon ki ka pozé adan tout sé péyi-lasa. Toutafè. É malérèzman, ou érèzman, paske pétèt ke sa ké pèmèt dè ni an lit a plizyè nivo. Toutafè. Pwoblèm politik-la poko ka pozé. Sétadi ke lé moun ki an tèt a sé mouvman-la poko ka pozé an véritab pwoblèm politik. É an ka gadé jan. Mé aparaman, labaz ja ka pozé, aparaman, an Matinik, labaz ka pozé, an Matinik. Mé lé moun ki douvan, yo poko ka pozé pwoblèm-la véritableman. Véritableman, toutafè. É menm lè an ka gadé, paske vrèsanblableman, dé moun an Gwadloup ki éséyé fè mouvman-la pati. Bon, an vé pa, an pé tiré si pon moun. Mé an ka di mwen ke fò ou an koérans avè sa ou ka mandé. Egzaktéman. Ou pé pa an kou avè an pati politik rasis, é dèyè, ki plizoumwen o pouvwa, é dèyè mandé dé biten ke, jistèman, pati-la ke ou ka réprézanté dwèt mandé ba'w, é sé pa sa yo ka mandé. Sé pa sa yo ka mandé, pa ditou. Donk, an ka pansé ke tout moun ni pou, éfèktivman, fin dékolonizasyon a yo, an tèt a yo, konprann ke sé pa paske ou ni an nasyonalité fransèz ke ou fransé, ou pé jen pé rivé fransé, paske sé pa la ou ka viv, sé pa la ou fèt, sé pa avè véritab kilti fransèz ou ka lévé. Sé moun-lasa pa nou, en. Wi. Nou sé dòt jan dè moun, en. Ou ni dwa aprésyé yo, ou ni dwa diskité avè yo, ou ni dwa zanmi avè yo, pa ni pon pwoblèm. Mé fò byen konprann ke ni an diférans, sé an diférans ésansyèl, é an diférans adan, kon ou ka di, énèji ke ou ka patajé, paske ou pa viv adan menm koté. É ou pa ni lé menm zobjèktif an vi-a, ou pé pa ni lé menm zobjèktif ki yo, é ke dèyè sa, fò ke ou plènman pran konsyans dè atou a'w, é valorizé véritableman atou a'w, é arété rantré adan dé jé ki pa fè sans. Toutafè. Paske lè ou ka mandé rédiksyon a pri, oké, é ke ou pa mandé chanjé sistèm-la, sé ankò dé moun ki ké twouvé lé menm mwayen dè fè lajan si tèt a'w. Mé si, piske lè moun-la bésé pri-la dan sé sipèmaché-a, sé mésyé an nou la la, mé sé la ou kay achté, en. Lè i bésé pri-la, ou kay achté, ou ka varé plis adan. Donk, yo ka fè bè a yo ankò, yo ka kontinyé fè bè a yo. É lè yo bésé pri-la dan sé sipèmaché-la, mé dòt koté, paske ni dòt koté, ni pran lajan-la, en. Yo pé pa lésé lajan-la pati. A non, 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 sa pa fèt pou sa. Sa pa fèt pou sa. Sé pa konsa sistèm-la maké. Ke ou pé di sa. Paske té vlé kanmenm nou gadé, nou di dé mo, en, asi kèsyon a lénèji antan ke pèp, mé ansuit osi antan ke endividi ki ka konsomé énèji-lasa. É an dé mo, en, di véritableman, Lagwadloup ké ni dé chwa a fè, é dé chwa fò, é sé ké dé chwa osi dé sosyété an menm balan-la. É sa, fo kanmenm konprann sa, é pou liannen sa, Jean-François. Alò, wi, nou adan an sistèm ola pon moun pé pa di ke yo pa manti ban nou. Non, non, mé lé 5 dènyé lanné ke nou viv, a non, mé yo manti ban nou kon kann. Wè, moun pé réyalizé ke yo manti ban nou é ke yo ka kontinyé manti. An menm pa di 5, sé 7 dènyé lanné. Wè. É donk, sa vé di ke lè yo ka manti ba'w, yo pa manti ba'w asi an sèl sijé, yo ka manti ba'w asi tout sijé. Tout biten menm. É prensipal préokipasyon an nonm, an fanm, an sosyété, sé dè gadé kijan i ké ni sifizaman énèji pou pé sa fè sa i vé fè. Énèji-la, ou ka ni a diféran nivo. Ou ké ni solèy, solèy ki chofé'w, sé énèji, solèy ki pèmèt vou fè élèktrisité, sé énèji. Van ki pèmèt vou dè vantilé, sé an fòm dè énèji, sétadi ou ké ékonomizé asi è klimatizé. Ou ké ni van ki pèmèt vou fè tounen an éolyèn mékanik, an ponp, konsa ou ké pé ponpé dlo, ou pé sa fè tounen an tirbin ki pé pèmèt vou fè élèktrisité. Mé énèji-la osi, sé sa ou ka manjé. Toutafè. Paske lè ou ka manjé diri, mannyòk, tout sa ou vlé, sé énèji ke ou ni ki ka pèmèt vou travay apré é dè pwodui an travay. É donk, sa vréman ésansyèl dè konprann ke pli ou ké ni bon énèji, énèji éfikas, méyè ou ké an kapasité dè fè biten, dè pwodui, é dè dévlopé péyi-a, dè fè an sòt kè dè ni sifizaman jaden, dè ni sifizaman wout, dè ni dé wout kòrèk. Donk, prèmyé biten, yo enpozé nou pétwòl. É an menm, ké di yo enpozé nou, wi, yo enpozé nou, an menm tan, i enpozé tousèl paskè sé té, lè ou ka gadé, pa ni méyè ki pétwòl pou lè moman. Donk, sa vé di kè nou adan an sistèm ola, si ou ka gadé ki énèji ou pé sèvi avè'y, pétwòl-la, sé méyè énèji ou ké twouvé dan lè monn. Kè ou vé, kè ou vé pa, pétèt kè i polyan, pétèt kè i ka fè, i ni dé konsékans, mé ou pé pa twouvé méyè énèji ki sa. Pa kont, yo éséyé enpozé nou, adan dé mové kondisyon, dè di kè, pa ègzanp, fò zò pran éolyèn. Alò, donk, yo fè dé désizyon, yo mèt dé éolyèn a plizyè koté, é la, ben, ni an lit ka fèt a Gwo Kap, pa rapòt a Dadou, pa rapòt a éolyèn kè yo vé mété asi dé tè agrikòl. É donk, sa, sé enpozé an mòd dè vizyon pou vé di'w kè, ben, sé konsa fò ou fonksyoné, fò ou fonksyoné avè sa. Sòf kè sé pa sa kè ou bizwen. Paskè lè nou ka gadé, éfèktivman, ni anlo enstalasyon énèji rènouvlab an Gwadloup ki ka dévlopé. Pa kont, lè ou ka fè bilan-la, ou ka konstaté kè majorité a énèji an nou ka toujou vin dè pétwòl. Donk, a an moman, fò arété ba moun blag pou di moun kè wi, énèji rènouvlab, sé avni, ou ké pé sèvi avè'y, nou ja ka sèvi avè'y, alòskè sé pa lavérité. Yo ka éséyé enpozé nou an biten, mé si ou ni pou fè an chwa an tèknoloji, sé an chwa ki ké vin, ki ké lojik. Sé paskè ou ké vwè kè sé méyè-la, ou ké adapté'w pou kè fè an sòt kè sé méyè-la kè ou ni. É pou lè moman, yo pa las enpozé nou dé biten, san véritableman réfléchi a èskè sé vrèman sa nou bizwen, èskè sé konsa nou ni bizwen. É sitou ouvè déba-la anlè sa, paskè an fèt, anlo moun ka di pa ni déba an Gwadloup, sé byen vré, sé laréyalité, sé laréyalité. Paskè malérèzman, ou ni an marché, an marché kaptif, an marché a koloni, ola ou ni dé gran gwoup ki ka pran dé désizyon, ki ka vin fè dé èkspérimantasyon, é nou ja vwè, en, nou ja vwè adan plizyè domèn, yo ka vin, yo ka fè èkspérimantasyon, yo ka pran lajan a richèch, yo ka di yo ka ba'w lajan pou richèch é tou, mé o final, sé yenki lé gran gwoup ki ka pran lajan-la, yo ka èkspérimanté dé biten, apré yo ka pati avèk tèknoloji-la ayè pou fè dòt biten. Fè dòt biten, tout à fait. Sé ègzaktèman sa ki manké fèt avè jéotèrmi. Paskè BRGM dévlopé an tèknoloji, avè lajan piblik, lajan an nou, é a la fen, kòm i té ka konsidéré kè lizin-la pa té ni rannman-la kè i té vé, i pèmèt fè moun vann li. Vwala, i mété'y adan dé kondisyon ola i té an kapasité dè fè moun achté'y pou ayen lajan. Ayen lajan, é sé ègzaktèman sa ka pasé. É donk, nou ka pèd anlo potansyèl, anlo potansyalité, paskè yo ka enpozé nou dé solisyon tèknolojik, é kè ni dé moun ki sansé jistèman défann nou, antouka, ouvè déba-la pou pé sa. Sansé pwotéjé péyi an nou osi. Ègzaktèman, mé ki adan lèspri yo la, yo konvenki, yo ka pansé, an ka pansé o fon di kè a yo, kè sèl solisyon, sé pa an solisyon ki vin dè Gwadloup, sé an solisyon ki vin dè dèwò. Dè dèwò, ègzaktèman. Paskè an tèt a yo, sé sa yo mété an tèt a yo, yo di yo, sé sistèm fransé ki méyè la, sé blan-la ki pli fò ki pon moun. É donk, lè ou ni dé èkspè loko ki ka vin di yo, mé solisyon-la, sé pa tala. Yo ka di yo, mé non, mé non, misyé sé an enbésil, pa kouté. É sé sa kè, éfèktivman, adan nosyon a jèsyon énèji an nou, paskè an pa gadé nosyon énèji inikman kantité énèji élèktrik kè ou ké pwodui. Énèji, sé tout biten, sé aksyon-an, sé an fòm dè énèji. Tout à fait. Sé atirans-la, sé an fòm dè énèji. Tout à fait. Sé fwa-a, sé sa ou ka kwè andidan kè-a, sé an fòm dè énèji. É fò nou rivé jistèman fè an sòt kè sé énèji-la ay véritableman pou dévlopman a Gwadloup é pa sèlman pou dévlopman a an kontinan, kontinan éwopéyen, ki ja volé tou sa i té ni pou volé dan lèmonn é ki ka éséyé kontinyé gadé sistèm-la, gadé nivo dè vi. Gadé menmiz a'y isi, ègzaktèman, èvè kontinyé menm brigandaj a yo. Ègzaktèman, tout à fait. É brigandaj-la, si ou ka gadé byen, an ka pèmèt mwen dè pran ti bren tan, sé an brigandaj ka fèt osi èvè sèvo an nou. Ègzaktèman. Donk, tout sé jenn-la ki ni an ti potansyèl, ki pé rivé lékòl, ki pé aprann dé biten, yo ka fè an sòt dè fè yo pati le plus rapidement possible. Tout à fait. Pou pa fè yo wouvin, ou si yo ka wouvin, fè an sòt kè sa tèlman rèd lè yo ka wouvin kè yo oblijé woupati. Tout à fait, tout à fait. An tou lé ka, sa enpòtan, sa ou ka di la, é byen évidaman, konba-la, ében, fo i pasé pa la osi, é byen évidaman, nou ké ni a gadé sa, é nou ké ni a kontinyé kabéché, en, anlè tou sa, pou ékléré moun an patikilyé, ékléré pèp an nou an patikilyé anlè sa. Alò, Jefferson, ni lenprésyon kè tout déba-lasa, déba lavi chè, tou sa, sa mèt kèsyon a Lésargas tibwen akoté, moun pa gen ka okipé dè sa, ou alò sé an enprésyon kè mwen ni é kè vou pétèt ou pa ni, paskè vou ka okipé dè sa, ou donk, ou ni on doktora an mékanik dé fluides, lanmè-la ka entérésé'w, sa ki ka pasé adan, Lésargas, nou ni okazyon palé onlo dè Lésargas asi Radio Tanbou. Alò, mwen, sé enprésyon mwen kè ni. Alò, vou, ki biten a'w anlè sa? Alò, mwen, an ké di kè, ou sav, yo ouvè an déba si Sargas. Yo mèt déba-la adan an nivo, é sé ankò an fòm dè twonpri, adan an nivo ki pa té vré nivo-la, sétadi kè yo asosyé Sargas èvè dé mové mo pou di kè Sargas sé les sept plaies d'Égypte, sé an malédiksyon, sé an biten ki pa bon, sé vréman pir biten kè ou pé trapé, sé sa. Alò kè dènyé biten, wè, sé sa, wè, yo pé fè énèji èvè, oubyen an biten, an karbiran èvè Sargas-la. Alò, ében, jistèman, donk, sa vé di kè yo éséyé mété Sargas-la adan an posti ola sa ouvè dé finansman. Paskè globalman, sistèm an nou pa fonksyoné si pa ni lajan. É Sargas-la, lèfè dè vin pléré pou di nou ni pwoblèm a Sargas, nou ni pwoblèm a Sargas, nou ni pwoblèm a Sargas, sa fè kè lajan ouvè. Wè. É ni anlo lajan ki ouvè si pwoblématik a Sargas. É kòm sé an domèn kè pon moun pa konnèt, pon moun pa té konnèt, sa rèd dè di kè an moun byen travay si sijé-la ou mal travay si sijé-la. Donk, an fèt, sé konsidéré ou té ka gaspiyé. Piskè vou menm, lè ou ka vin pou gadé sa, ou pa ni pon konésans, pon ayen. Vwala, ou pa ni pon rikil, ou pa ni pon ayen. Ében, vwala. Donk, sa vé di kè yo ouvè pòtmoné-la, é moun koumansé sèvi yo èvè lajan Sargas, moun koumansé fè dé biten, bon, mèt an plas dé tès, dé biten. Donk, mé sa pa mové dè ni lajan an richèch pou fè avansé savwa, konésans, pou kè nou pé konprann sa ka pasé. Mé éfèktivman, yo adan an difikilté. Yo adan an difikilté, sé kè sa yo té ka pwomèt moun, sa pa ka maché. Wè. É sa pa ka maché paskè an fèt, lè yo vin fè analiz a pwoblèm-la, yo mal analizé pwoblèm-la. Donk, éfèktivman, ni dé moun ka kontinyé a Sargas, sé Météo France, ou ka ay asi sit a Météo France, ni an onglè si Sargas, é ou pé ni lé prévizion kè yo ka fè. Donk, yo anboché an moun pou travay si Gwadloup, Matinik, Sen-Marten, Sen-Bartélémi. Anfen, i ka ay a baz la Sargas ka kréyé, alò, pou i gadé ki jan... Non, non, i ka rété an biwo-a, i ka fè analiz avè dé modèl dè pwopagasion dè partikil anlè dlo, é yo ka fè dé analiz satélitè. É a pati dè sa, yo ka fè dé évaluasion dè sa, èskè ké ni Sargas ou pa. Ében, éfèktivman, pa ni prévizion-la, prévizion a débi a simenn-la, sé té dè di kè pa té ni Sargas. É lè ou ka gadé bilten dè prévizion a yo, ou ka konstaté kè bilten-la ni an érè. Sétadi yo mal mèt an enfòmasion si bilten-la. É donk, sa vé di kè, o final, donk, ni an moun, ni an pòs, ni lajan, ni an sibvansion ki vèsé pou kè moun fè dé prévizion a Sargas. É yo ka lésé dé gwo érè si an dokiman. Ou pé fè an fòt si an dokiman, sé pa an pwoblèm. Mé ou ka fè fòt-la lè lendi. Sa té volontè, alò, fòt-la yo fè la? Non, non, atann, lè lendi, ou ka fè fòt-la lè lendi. Lè mardi ou lè mèkrèdi, ou ké wouli biten-an, ou ké vwè, a, mé an fè an fòt, an ké korijé'y. Wè. Donk, si ou pa korijé'y, sé kè pon moun pa gadé, pon moun pa li. É donk, yo mèt asi pwoblématik a Sargas, dè di kè pou pé sa ramasé Sargas, fo prévwa kè Sargas ka rivé, paskè sé lè ou ké prévwa kè Sargas ké rivé, kè ou ké sav konbyen kamyon fò ou mété, ki tip a pèl mékanik fò ou mété. An kèsyon a lajan, kwa, an fèt, sé sa. Wi, wi, mé an kèsyon a lajan, an kèsyon a òganizasion. Mé, adan tout sans, kè ou vé, kè ou vé pa, Sargas-la toujou ka rivé menm koté-la. Sargas-la ka pozé pwoblèm toujou menm koté-la. Wè. Gwadè ni an rézo a analiz a gaz, sulfure d'hydrogène é amonyak, kè i mèt an plas. Rézo-la, yo pa mété'y konsa. Yo mèt an rézo, yo mèt anlo kaptè dabò, yo gadé ola té ni pwoblèm a Sargas, é apré, yo konsantré yo si lé koté té ka pozé pwoblèm. Éfèktivman, lè ou ka gadé bilten a Gwadè, sé an bilten ki pa toujou, anfen, sé an bilten ki pa toujou ajou, An ka pèmèt mwen dè di sa. Sé pa rapò a élévasyon ou bès a lé konpozant, alò, ki... Wi, wi. Donk, yo jis ay dé koté, yo fè lé mézi, yo gadé èskè té ni silfi, èskè té ni gaz ou pa té ni gaz. É lé koté té souvan té ni gaz, sé la yo lésé mézi a yo. Lé koté, o final, pa té jen té ni gaz, yo arété fè lé mézi-la. É donk, lè ou ka gadé, an pa sav, pétèt ni, an pa menm sonjé konbyen, an douzèn dè sit an Gwadloup, Beauséjour, Morel, Bourg-du-Moule, Lagon de Saint-François, Bel-Air, Mòn-Bour, Sarsèl, Pò a Gwayav, Fou-a-Cho, Sen-Féliks, ni an pakèt koté kè ni mézi. Lè ou ka gadé mézi-la pou jòdi jou yè, pa ni sa, pa ni lodè, pa ni pwoblématik a sargas. Mé ou sav kè sé asi sé sit-la kè sé sargas-la ka rantré, é pa sòti é ka pwodui lodè. Donk sa vé di kè pwoblèm-la, sé pa an pwoblèm dè sav èskè sargas ké rivé ou pa rivé. Sé an pwoblèm kè ou ni dé sit ki ka pozé pwoblèm lè sargas ka rivé. Donk, é ka pou fè pou véritableman pwotéjé sé sit-lasa, dapré mwen? Sé ou pwotéjé sé sit-la. Mé yo ja éséyé mété baraj. Baraj, wi. Yo mèt an pakèt baraj douvan Arnouville. Wi. Alò, an ké taken, an ké di, pétèt kè sé paskè Chalus ka rété pa koté Arnouville kè yo mété sé baraj-la, mé bon, an pa sav. Alò, lè ou ka ay si sé baraj-la, ou ka konstaté kè sargas, i pa baré tout sargas. Prèmyèman. Dézyèmman, sé baraj-la ni tandans a kasé. Wè. Donk, sa vé di k'an fèt, sé pa an sistèm, sé pa an dispozitif ki valab. Ki valab, ki fyab, an tou lé ka. Ki fyab. É donk, sa vé di k'an fèt, yo pati si an mové konsèpsyon dè pwoblématik-la, é yo kontinyé paskè ni dé moun ki ka pwofité dè sitiyasyon-la. Sé sa. Ou ka pwofité dè sitiyasyon-la paskè finansyèman, yo ka ba'w dé kontra, mé osi paskè ou ni an kapasité dè, mwen pé di distribiyé lajan, mé ba moun kontra. Sétadi kè lè ou an nonm ou an fanm politik, é kè sé vou ki ka sinyé dé chèk, ou ka sinyé dé bidjé, ou sav kè ou ni tout moun an men a'w, paskè a tout moman, lè moun bizwen lajan, é an patikilyé, ni anlo moun ki ni bizwen lajan adan domèn a la richèch inivèsitè, paskè pa ni lajan. Donk, moun ka chèché lajan pou pé sa fonksyoné. Donk, yo ka ba'w tibwen lajan, mé yo pa ba'w vréman lajan pou fè richèch. Si ou bizwen fè richèch, fo ou dépozé an pwojé, é apati, si baz a pwojé-la, yo ké finansé'w, yo pé finansé'w. Mé si jamè ou pa ni lajan pou fè richèch, ou pé ké pwogrésé. Silon li, é silon lé rechèch k'i fè pou dépolisyon a létè, tout an séri biten kon sa. Egzaktéman. Donk, sa vé di k'ou ka dépann dè moun ki an kapasité dè finansé'w. Egzaktéman. É sa ka pozé dé vré pwoblèm dè politik, paskè an fèt, sa vé di kè ou a la limit dè sav èskè, o final, aksyon a'w, sé an aksyon ki jis, ki bazé si an vré réflèksyon, an vré pwoblématik, ou èskè sé an aksyon ki plizoumwen manipilé. Wè. Paskè sa vé di kè, kòm pa ni anlo moun ki ni lé kapasité finansyè an Gwadloup, si ou ka gadé répatisyon a finansman a richèch an Gwadloup, globalman, majorité a fon disponib, sé si byodivèsité. É sa, sé an véritab pwoblèm. Paskè an po jen tann an moun ki ka di mwen kè ou ka viv dè byodivèsité. Sé sa. Alò, si ou pé viv dè byodivèsité, si ou ni an pak, adan pak-la, ou ni anlo byodivèsité. Ou ni an plizyè aktivité, an fèt, sé sa. Vwala, épi kè ou ka fè moun péyé pou antré si pak a'w é pou vin vwè byodivèsité. Mé kòm an po tann kè lè ou ka rivé Gwadloup, ou ka péyé 50 ou 100 éwo pou antré si tè Gwadloup, pou pé sa an pak Gwadloup, pou pé sa vwè byodivèsité a Gwadloup, an ka èstimé kè byodivèsité poko ka mennen lajan. Wè. Mé, donk, nou adan an sistèm ola finansman an nou, finansman a la richèch, bazé si sa, bazé si lèfèt kè fò ou fè dé zaktivité patikilyè. É donk, si ou ka rouvin si pwoblématik a sargas, nou vwè kè baraj pa maché. É nou vwè kè baraj pa maché dépi 2018, en. Yo mèt prèmyé baraj-la. Sa fè an moman, wè. Wi, yo pran prèmyé baraj-la a Porte d'Enfer. Lè landèmen, baraj-la té ja chiré. Wè, paskè ni lawoul, ni sé lé koté ni plis woul, an fèt, lè ou ka gadé byen. Vwala. É tout sé zòt baraj-la, an fèt, yo pa tchenbé. É Matinik, sé baraj-la ka tchenbé pou an sèl rézon. Lé baraj kè yo mété pa koté Robert é François, sé paskè, an fèt, lé moun ki ka rété la, sé ki moun? Sé lé Béké. Yo an kapasité dè péyé dé moun pou vin fè antretyen a baraj-la tout lajounen. É pou an kapasité dè ni an matéryèl fyab osi pou fè baraj-la. Non, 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 non. A, pa menm sa. Ou pé mèt sa ou vé, sa pé tchenbé. Sa pé kenbé, a bon, dakò. Sé lanmè, fò pa konprann kè lanmè sé rijid. A, non, sé lanmè, sé ni sèl, ni tout sa, gadé, vwala. Non, sé paskè ni dé moun ki la, ki ka réparé sé baraj-la tout lajounen. A wè. É ki ka vin ramasé tibwen sargas. É menm la, sargas-la ka pasé anba. Kanmenm. Ni toujou dé zémanasyon a gaz, paskè dè tout lé fason, sé konsa sa yé. Pa kont, si ou ka réfléchi si pwoblèm-la, poukwa Lè sargas-la ka rantré dé koté, i ka mò, é i ka dégajé. I ka santi. Alò, ében, si ou réfléchi si sa, ou ké trouvé tousuit solisyon-la. Pwoblèm-la, sé ke lè i ka rivé dé koté, sargas-la ka mò, paske dlo-la mové kalité. Egzaktéman. Dlo-la pa bon. Dlo-la pa sifizaman renouvlé, ni twòp rejè a dlo sal, la sé sargas-la ka rantré, sa ka fè ke yo ka mò, yo ka pèd flotè a yo. Lè yo pèd flotè a yo, yo ka koulé, é lè yo koulé, yo pé pa woupati. Lamaré pé pa woupati avè yo, van pé pa woupati a yo, ou mélé. Alò, sa liyanné, Jean-François, avè le fait ke, ében, tout asénisman an nou, ében, mérité réfè. Sa liyanné avè sa, paske asénisman, sa vé di dlo-la, tout dlo salté ka rivé an lanmè-la. Tout à fait. É sé sa ki ka polié lé kòt, ki ka fè ke sargas-la, li, i adoumanman. Ében, sé egzaktéman sa. Sé pwoblématik prensipal, sé ke sé sa yo ka kriyé éutrofizasyon, sétadi aktivité a nonm é fanm, ka fè ke, ben, nou ni dé rejè, é sé rejè-la mal jéré, é kòm sé rejè-la mal jéré, i ka rantré an dlo lanmè. Dlo lanmè-la, ni dé koté ke ni anlo vag, ni anlo houle. Sa pé pozé pwoblèm, paske lanmè-la ka renouvlé, ka renouvlé, ka boujé, donk i ka oksijéné. Mé pa kont, lé koté ki tibwen pwotéjé, dèyè an kay, dèyè dé zòn ki tibwen plis adan zòn dé mangròv, ében, éfèktivman, dé mang, ou ka dlo a nivo kotyé, sé an mélanj ant dlo salé é dlo dou. Donk, sa vé di ke rivyè an nou, dlo a wisèlman ki ka fèt, ka patisipé a mentyenn kalité a dlo an nou. Paske si ou ni an rivyè ki ka désann é ka désann sifizaman fò, i ké chawayé tout sé kochonri-la bokou pli lwen. I ké mennen an dlo ki bokou pli frèt. La, ni an pwoblèm, tanpérati a dlo ka monté. Mé an jénéral, tanpérati a rivyè toujou pli ba. I toujou pli ba paske i ka pran tanpérati a latè-la. La tanpérati a latè-la, sé an tanpérati ki bokou pli pwòch dé tanpérati mwayèn. Alò ke lanmè-la, i ni la kapasité dè monté an tanpérati tibwen pli a sèten moman. Donk, sa ka fè ke i ka rèfwadi dlo-la ba, é kan i ka rèfwadi dlo-la, sa vé di ke i ka mèt plis oksijèn an dlo-la. An dlo-la. É i ka pèmèt vou dè, jistèman, dè fè an sòt ke sé alg-la pa mò kon sa. Tout à fait. Donk, nou adan an sitiyasyon o la pwoblèm-la, sé pa fòséman pwoblèm a sargas. É sé sa toujou ka di, sargas, sé sa ou ka kriyé an byo-endikatè é an byo-akimilatè. I ka byo-akimilé, sétadi ke lè ni twòp kochonni an koté, i ni tandans a akimilé. Donk, éfèktivman, ou ké twouvé plis arsenik an sargas ki andan dòt biten. Épi, i ni la kapasité dè dévlopé an patikilié dé koté ke ni an pwoblèm. Si ou ka gadé an kanivo, adan chimen, machin, lè ou ka gadé, lè ou ka vwè ke sé ti alg filamantèz vè ka koumansé pousé, sé ke dlo-la pa bon. A pati di moman ou ni an dlo bokou pli pwòp, ou ka vwè yo ka disparèt paske yo pa Épi ou ka ni an dlo ka koulé, ou pa ni an dlo ka dòmi, an fèt, sé sa. Egzaktéman. É donk la, nou adan an sitiyasyon ke pwoblèm-la, sé an pwoblèm anviwònmantal, dè kijan nou ka jéré anviwònman nou, é ke yo fè moun konprann ke pwoblèm-la, sé pa tan nou. Sé ka vin dè lèkstèryè. Egzaktéman. É a pati dè la, sa vé di ke tout richèch, tout sa ou ké fè, sa ké itil, paske sa toujou bon dè konnèt dè nouvo biten. Pa kont, sa pa ni pon itilité ba'w dirèk. Sé pa dé biten ki ké pèmèt vou dè dévlopé véritableman péyi-a. Pir ankò, ou kay pati adan dé konsèp, an patikilié dè lésé moun konprann ke ou ké pé sèvi avè sargas, dé biten ke ou pa élivé, dé biten ke ou pa pwodui, ou ké pé sèvi avè sa pou pé fè dòt biten. Si ou ni an èksè a sargas, ou pé di mwen ke ou ké òganizé an ramasaj, ou ké sèvi pou fè dé fèy papyé, dé brik, dé biten kon sa. Mé ou pa ni sargas tout lajounen. Ou pa ni sargas toultan. Donk, ou pé pa dévlopé an biznis si sa. É an ka wouvin si sa ki fèt Barbad, a lenvès an nou, lé Barbadyen, anfen, lé Zanglofòn, yo ka vann péyi a yo pwòp. Yo pa ni pon pwoblèm pou vann péyi a. Si ou ka, an fè 4 lanné Jamayik, si an ka gadé enfòmasyon ke Jamayiken ka voyé si la Jamayik ban mwen, lè an déwò. Donk, UWI, inivèsité dè Kevin Hales, sa yo fè, sé ke yo, si dé pwojé avè dé moun ka fè wonm, dè métanizasyon. Donk, ou ka pran rèstan a wonm, sétadi ékim-la, tibwen mélas, é ou ka fè métanizasyon. Métanizasyon, sé kisa ? Sa vé di ke ou ka fè dé baktéri koumansé manjé sé pwodui-la pou pé sa pwodui métàn. Donk, matyè òganik-la ka dékonpozé, ka pwodui métàn. É ou ni dé déchè, lè pli souvan, sé an déchè ke yo ka di sé tibwen kon konpòs, sé pa vréman konpòs. Mé sé sirtou an minéralizasion, sétadi ke ou ka pran matiè òganik, ou ka dékonpozé an piti éléman, é sa ka vin pli minéral. É pwoblèm avè minéral-la, sé ke i ni plis mal a rantré adan tè-la apré. Donk, sa vé di ke ou ké ni jestion a déchè apré an métanizasion, sa toujou konpliké. Paske fo ou fè'y viéyi, fo ou lésé'y matiré pou pé sa sèvi avè'y dirèkteman, sinon sa ka abimé sòl-la. Donk, yo ka fè métanizasion avè restan a wonm. É sa yo fè, yo di, bon, ben, nou ja ka fè métanizasion, nou ka pran métàn-la, ou ka pran métàn-la, ou ka likéfié, sa ka fè GPL, é ni vwati ka woulé o GPL. GPL, toutafè. Donk, sa vé di ke sé gaz ke yo té ja pwodui, yo jis achté an vwati ka fonksioné avè sa, yo fè zafè sivé avè sa. É donk, yo pran ti bwen sargas, é yo mété adan métanizasion a yo. Sa, tout moun ka fè, ni rechèch ka fèt la, asi sa, yo ja finansé dé biten kon sa. Pwoblèm-la, sé ke sargas-la ni sèl adan. É baktéri-la, yo pa twouvé baktéri-la ki ké fè métanizasion avè otan de sèl. Donk, sa ka fè, sa ka diminié rannman-an. Donk, globalman, solision-la, sé de di ke an pa pran 100% sargas, an ka pran 10% sargas ke an ka rajouté adan biten an mwen. É sa ké rédui léjèman rannman a pwodiksion a métàn an mwen, mé sa ké pèmèt mwen pwodui métàn, é donk, a pati de sa, an ka rékipéré gaz-la é an ka mèt. Mé sa vé di ke sé pa an solision ki pérèn. Sétadi ke sé an solision ke yo pwopozé, mé sé pa an solision ke ou pé sèvi, ke ou pé imajiné ke ou ké fè an vré biznis si sa. Sé an piblisité. Donk, ou ka di wi, an kapab de fè'y, mé an ké di'w wi, tout moun kapab de fè'y, paske bak a métanizasion, ou ka vann sa mentnan si entènèt. Donk, menm an moun a kaz a'y, ou ni dé bèf, ou ni ti bwen fèy, machin, ou ka pran an ti bak, sa ka sanm an ti tant gonflab, ou ka mèt pwodui a'w, ou ka mèt fèman a'w, é o bout de 2, 3 jou, ou ka koumansé ni gaz ke ou pé sèvi pou fè kuizin èvè'y, ou si ou ni kapasité, ou ka konprésé'y, ou ka rann li likid, ou ka mèt sa dan vwati, ou ka fè vwati woulé. Woulé, toutafè. Donk, sé, ankò an fwa, nou toujou adan an èspès de sitiasion ola yo ka manti ban nou. É sé sa pwòp, énèji-la, jis lè ou ka rivé a vwati-la, la, i pwòp, sé an énèji pwòp. Wi, sé an énèji pwòp, sé an énèji, sé métàn, ou ka brilé métàn-la, i ka èksplozé, a la fen ou ni dioksid de karbòn, mé ou pa ni pon dòt déchè. Vwala. Pa kont, pwosésis a métanizasion-la ka jénéré déchè, ka jénéré an sòt de, kon di, an sòt de konpòs, ke fo ou pran, ke fo ou lésé matiré, pou pé sa rimété an sòl-la. Pou mété an agrikilti, pa ègzanp. Wi, pa ègzanp. Mé pou pé sa matiré, sa vé di ke fo ni èspas, paske an fèt, fo épann li, fo rajouté dòt éléman pou lésé tan pou ke lanati pé rivé ripran, fè matiè òganik pou pé sa sèvi dirèkteman. Egzaktéman. Kon si sé konpòs té ka fèt, an fèt, sé sa. Vwala. Donk, o final, yo ni lenprésion ke, wi, nou fè an biten fòmidab. La, sa ki fèt, Marigalant, ni an izin ke yo ké mèt an plas, an pa sav si i ké rivé fonksioné kon i ni pou fonksioné. Lidé-la, sé de di ke lè ni sargas, ou ka fè konpòs avè dòt déchè òganik, é ou ka rajouté 10% a sargas-la dan biten-an, pou pé sa kontinié fè konpòs. Sétadi, ou ké jis sèvi avè èksè a sargas-la ki tonbé si'w, ou ké jis sèvi avè'y. Mé donk, sé pa an solision, sé pa an vré solision sargas. Paske pa ni vré solision sargas. Sèl pwoblématik a sargas, kon di, sé de sav kijan ou ka fè an sòt ke lè sargas-la ka rivé si kot a'w, i ka rété an santé sifizaman lontan pou pé sa ripati avè mari-la. Egzaktéman. Paske pwoblèm, sé lè i ka rantré, i ka mò, é kan i ka mò, ében, ou ka twouvé gran kantité a matiè òganik, ou mélé menm. Vwala, egzaktéman. Mé sa vé di ke yo mèt an plas tout an òganizasion a jéré lajan, dé finansman. Ola ou pa sav egzaktéman si lé désizion sé bon désizion. Kon ou di, la, nou pa menm pran an dèmié tan pou montré ke majorité a sé désizion-la pa ni sans. Sa pa ni bon sans, éfektivman. Mé ki ka fè ke ou ka kréyé an sòt d'aktivité, ou ni lenprésion ke ni biten ka fèt, ke nou ka avansé, alòske nou pa avansé ditou. La Gwadloup, é sa, sé vréman an pwoblèm. Sétadi ke adan manniè yo vé fè nou vin fransé, ni dé moun ki ja two fransé a gou an mwen. É yo ka vin two kolonialis. Gwadloupéyen konprann ke yo té ka métrizé sa yo ka kriyé rézo de mezi a sargas. Sétadi ke yo mèt an plas an rézo de mezi si sulfure d'hydrogène é amoniak. É a pati de rézo-la, yo èstimé ke yo té ni an konpétans, an kalité ki té tèlman fò ke yo té an kapasité de ay vann sa ba dòt moun. É sa ki fèt, sé ke yo finansé, yo ka finansé toujou dé pwojé. Ola objèktif-la, sé de di ke yo ké vann tèknoloji-la antouka, pétèt pa vann, mé yo ké enpozé tèknoloji a rézo a kaptè a sargas dirèkteman dan Lakarayib. Mé sa prèsk pa ni pon sans, paske sé pa pou di sé an rézo ki ni an entélijans, ni an inovasyon, ni an savwa, ni an konpétans patikilyè. Nenpòt ki moun ka asi entènèt ka koumandé kaptè, ka koumandé dé aparèy de kominikasyon pou pé sa voyé sé doné-la é ka fonksyoné. É sé sa pwoblèm-la, sé ke nou twòp adan an sitiyasyon ola nou tèlman enmé fè piblisité, anfen, yo tèlman aprann nou viv avè piblisité. Sa, ben wi, sa. Ke yo ka oubliyé, nou ka oubliyé ke avan de ay vann an pwodui, fò ou sèten ke pwodui-a ni an valè. Egzaktéman. É pou le moman, nou, sé van nou ka vann. É fò nou arété vann van. A wi, non, mé sa klè, fò nou arété vann van. Paske si an moun té ka pozé kèsyon-a, an antèn-la, té ka di, mé fò nou sav ola sargas-la ka sòti, mé nou fè dé zémisyon anlè sa pou sav ola sargas-la ka sòti. Alò, jis pou raplé rapidman, rapidman, ke ola sargas-la ka sòti. Sargas-la pa sòti pon koté, sargas-la sé pélajik, sé an èspès ki ka viv an lanmè. Egzaktéman. Donk, sé kouran-la ka mennen. É lè sa ni dé flotè anlè, wè, é lè kouran-la ka mennen avè sé flotè-a, ében, i ka grandi. Donk, ou pé pa di ke i fèt tèl koté, tèl koté, paske sé an pèmanans ke i ka grandi, i ka mò, i ka grandi, i ka mò. Wè. I ni la kapasité de boutiré, sétadi lè ou ka kasé dé mòso sargas, lé dé mòso ka kontinié grandi. Wè. É ou ni dé variété a sargas ki ni dé flè, ki ni dé gamèt mal é gamèt fémèl, ki ka fè dé piti é ki ka pousé. Donk, sé an biten ki ka viv an lanmè-la. É sé an fonksyon a sé kouran-la, kan lè sé kouran-la ka chanjé, ka vin, kwa, machin, yo ka vin si nou, yo pa vin si nou. Tout à fait. Sa sé variété a sargas pélajik ke nou ka jwenn, mé sinon, éfèktivman, ni dé sargas ka viv, wi, ni dé kondisyon mwen bon, yo ka disparèt. OK. Antouléka, sa té enpòtan ke nou té pòté tout sé lèsplikasyon-lasa ba moun é fè an sòt ke moun byen konprann. Alò, nou ka pasé a dézyèm pati-la, Jean-François, pou nou palé jistèman de on biten ki véritableman fè laktyalité sé tan pasé-la. Donk, sé kèsyon a lé plantè. An jan lé plantè rivé mèt moun alantou on tab pou négosyé véritableman kèsyon a lendistri sikriyè, mé kèsyon a pri a tòn kann-la, antouléka osi, sa tibren an mitan a pwoblèm-la. Alò, byen évidaman, sé on kèsyon de òganizasyon a filyè-la ki véritableman pozé a on sèten moman, padavwa ni twòp moun ki ka, ni twòp, anfèt, lè an ka gadé, an ka di ni twòp konfli d'entérè adan kalté biten-lasa. Alò, pétèt yonndé mo anlè sa pou fè an sòt ke moun byen konprann ka i ka pasé jòdi jou. Wi, donk, lè ou ka di ni twòp konfli d'entérè, an sèl imaj ka vin an tèt an mwen, sé de di ke chyen ké goumen pou an sèl zo. Wè. É vré pwoblèm-la, sé sa, sé ke endistri sikriyè an nou pou le moman, padavwa ke ni désizyon ki té pri, ki té ka di ke i pa pwotéjé ankò, sétadi ke kantité a sik, nenpòt ki péyi pé voyé kantité a sik ke i vé an Ewòp, é donk sa ka fè ke ni an konkirans. É kòm sé an endistri ki sibvansyoné, ni an montan ki disponib. Sé sa. É asi montan-la, ében, ni dé moun ki vé pran plis ki dòt, ki vé pa patajé lajan-la. Wè. É donk sa ka pozé véritableman an pwoblèm. Donk mouvman-la fèt lanné pasé. Apré mouvman-la, apré sinyati a 26 avril, an ka pansé. Wi, 26 avril. Kon sa, wè. Donk sa woupran difisilman, paske ni dé biten ki fèt. Gardel té ja prévwa arété pwodiksyon a'y pou fè sik bio. Ki tèm yo ka anplwayé pou rékòlt-lasa, bon rékòlt, mové rékòlt, paske anfèt, sé toujou sa yo ka di, lé médya, lè ou ka tann yo, sé sa, en, yo ka... Ah, ben, ah non, mwen sa, on peut pas dire, non, si le plan de kantité a kann bwayé, sé an trè mové rékòlt. Mové, wi, bien sûr. Mwatié a kann rété si pyé. Rété si pyé, wè. Mé si tèm a kalité a kann, sétadi kantité a sik té disponib an kann-la, sé té trè, trè mové. Mé sé té osi an réalité, sétadi ke sé té la démonstrasyon a sé pwodiktè a kann, sétadi di ke té ni an pwoblèm si kalité a kann, sé ke kalité a kann a yo pa té ka rivé avè lajan-la ke yo té ka touché, pri a tòn kann-la, de kontinié a fè dé kann de bòn kalité. Exactement. É donk, sé an réalité. Sé an réalité, tout à fait. Donk, moun pé pa manti si sa, moun pé pa di ke sé pa lavérité. Donk, sé té an trè mové rékòlt. Pou pé jis di, pétèt, Alò, ni plizyè téyori, ni dé moun ka di ke sé pa méchansté, ni dé moun ka di ke sé paske, vwala, kalité-a té vréman pa bon. Vérité, sé ke, de toutes les façons, nou adan an sistèm ola, si ou ka réfléchi véritableman a pwoblèm-la, sé an kann ki sibvansyoné. Donk, sa vé di ke, ke yo vann sik, ke yo pa vann sik, yo pa pèd ayen. Yo ni lajan a yo. Sèl obligasyon ke endistriyèl-la, sé endistriyèl-la ni, Marie-Galante é Gardel, é Gardel, sé de di ke yo ni dé kota wonm endistriyèl. Sétadi ke Léta ka ba yo lotorizasyon a vann, èvè an fòm de défiskalizasyon, sèten kantité a wonm. Pa kont, fo ke yo pwodui sé kantité a wonm-la, paske si yo pa pwodui sé kantité a wonm-la, yo ka pèd kota a yo. Kota-la, wi. Sé sa ou ka vwè èvè distillerie Séverin, ke yo té rachté, ki pa rèspèkté kota a'y, ki pèd kota a'y. Wè. Paske, vwala, nòmalman, chak lanné, ou ni an obligasyon a pwodui an sèten kantité. Si ou pa pwodui, yo ka woté sa. É donk, sa vé di ke sé pa ke ou pé pa fè wonm, sé ke wonm a'w, ou pé ni rédiksyon fiskal é ke ou ké adan sitiyasyon ola i ké vin chè pa rapò a sé dòt pwodiksyon-la. Tout à fait, wi. Donk, sa vé di ke a pati di moman ke yo fè kota wonm a yo, yo pa ni pon obligasyon. Paske de tout fason, sa ja sibvansyoné. Tout sa ki ka vin, sé lajan an plis. An plis, wè. Paske nou pa adan sitiyasyon ola nou ni an sik ki ni an spésifisité tèlman grann ke moun ké vin goumé pou vin chèché sik an nou. É sé sa pwoblèm-la. Sétadi ke nou toujou adan an sitiyasyon ola nou ka viv de, on pé di de èd piblik, mé dan an sitiyasyon ki ka vin réponn a an pwoblématik sosyal, de di ke, ben, an ka sibvansyoné zòt, konsa zòt ké fèmen bouch a zòt, zòt pé kòlè. Mé pwoblèm-la, sé ke sa ni dé konsékans. É prensipal konsékans-la, sé de di ke ni dé moun ki adan dé sitiyasyon de rant, sétadi ke yo pa ni bizwen fè plis éfò pou dévlopé an biten. Tout à fait. É kòm ou pa ni bizwen fè plis éfò pou dévlopé an biten, ou ka lésé lé biten tonbé. Ou pa pran konsyans de enpòtans a sèten fonksyònman, sèten... Sé kòmsi pa ni pon moun alantou a'w ka viv de sa, a la limit. Mé ke, adan bilan a yo, èske sa ké chanjé? Yo ké di wi, non, Gardel ké pèd lajan. Wi, wi, sa klè. Mé lé moun ki ka posédé Gardel, yo pé pèd lajan, sa pa chanjé ayen. Pa kont, lé moun ki ka dépann de Gardel, yo an sitiyasyon konpliké. É sé sa pwoblèm-la. Donk, mouvman-la fèt. Yo arété kanpay-la pli to. Paske éfèktivman, pa té ni anlo sik adan sé kann-la. Mé si pa ni anlo sik pou fè sik kristalizé, pou fè sik, ou pé fè mélas. É pou le moman, mélas-la pa valorizé paske yo pa ni pon entéré a valorizé mélas-la. Sétadi ke yo pa dan sitiyasyon ola yo ni pou véritableman dévlopé pwodiksyon sikriyè an nou. Yo ka di yo ka dévlopé sik bio. Donk yo fè sik bio, yo arété lé machin pou fè sik bio. Aparaman, on prétend, il semblerait ke adan pwodiksyon a sik bio a yo, yo trapé an pwoblèm. Donk menm sik bio-la ke yo té prévwa fè, i pa byen pasé. Wè. Donk, an fwa ke misyé fin kanpay sik bio a'y, paske sé objèktif a'y, an fwa ke i bwayé sifizaman kann pou pé sa pwodui sifizaman mélas pou ke Bonne Mère fabriké wonm ba'y, é ke i touché kota a'y, i pa ni pon obligasyon. É yo twouvé yo adan sitiyasyon ola sik-la, to a sik-la koumansé désann, é ke sa té ka pran plis tan pou pé sa pwodui kann, pou pé sa pwodui sik. Donk, sa vé di ke yo diminyé lé kota. É donk, sa fè ke sa pran tan, sa pran tan, sa pran tan. Yo trapé dé, twa pwoblèm. É o final, nou té adan sitiyasyon ola yo pa té an kapasité de koupé tout, de bwayé tout kann-la. Donk, wi, ni an sitiyasyon de fè, an pé pa di yo ki Gwadloup pwòpman di. Nou pé pa fonksyoné avè basen Bastè é basen Granntè. Pa ni asé kapasité de bwayaj pou ke kann bwayé kòrèkteman adan péryòd a tan sifizaman kout. É donk, sa sé an prèmyé pwoblèm. Sé an prèmyé éléman ki ni pou pousé réfleksyon-la. Paske an pa an moun ki ka di ke ou adan sitiyasyon, fo lésé sitiyasyon-la jan i yé. Nou adan toujou an fòm d'évolisyon. Fò nou réfléchi pou vwè kijan nou ka fè évolisyon an nou. É yo fè an chwa a ni an sèl lizin, é sa démontré, ankò an fwa, ke sé pa bon solisyon-la, é ke fo sètènman imajiné an dòt mòd de fonksyònman, é avè dé pli piti sistèm, pli piti izin, ki ké pèmèt, wè, dé pli piti inité ki véritableman ki ké pèmèt vou de dévlopé dòt biten. Paske si ou ka tyenn kont de Gardel é de SRMG pou fè dévlopé kann an Gwadloup, ou ja mò, ou ja nèy. Wè. Paske pou le moman, yo pa ni pon entéré a dévlopé pon ayen dòt. Alò, mobilizasyon-la pèmèt kanmenm an biten, sé ke Té ni dé gwoup dè travay ki té dwèt mi an plas dépi 2013, 2023. Ki yo pa mété an plas, antouka ki pa travay. É enfòmasion k'an trapé, sé dè di kè yo pa travay paskè Gardel pa ba yo sé doné-la. Enfòmasion pou pé sa voyé. Donk, yo mèt an plas a nouvo gwoup-la. An té adan an gwoup dè travay si révizion a fòmil a kann. Nou jwenn pandan grann vakans, nou fè sis réinion, é a fen a sis réinion-la, nou rivé fè an pwopozision dè modifikasion a fòmil a kann. La, ké ni an dòt gwoup dè travay ki ké ni pou mèt an plas biento, ki ké nòmalman ni pou travay si pwotokòl dè résèpsion a kann-la. Épi an dènié gwoup dè travay ki ké vin jistèman pou finalizé fiksasion a pri a tòn a kann. Mé enfòmasion-la ki vréman ésansièl, sé dè rann nou kont kè dépi an moman, yo pa modifié fòmil a kann-la. Prèmièman, adan fòmil a kann-la, yo rajouté dé zéléman dè pèman, sétadi kè yo mèt dé biten ki pa té dwèt adan, yo pwofité pou mété, é kè yo pa fè évolié. É pir, strikti-la ki té dwèt fè analiz-la pou pé sa évalié korèktèman pri a tòn kann-la, té an soudotasion, pa té ni lé mwayen pou pé sa asiré fonksionnman-la. Donk, sa vé di k'an fèt, sé konsidéré ou biten-la ki ésansièl, ki ka pèmèt vou dè évalié kalité a kann-la, ki ka pèmèt vou dè évalié pri a an tòn kann, ki ka pèmèt vou dè ni an fòm dè dirabilité, fè an sòt kè filiè-a pèdiré, yo tibwen saboté'y, antouka, yo pa fè léfò pou lésé'y doubout, é ki fè kè nou rivé adan sitiasion-lasa, ki fè kè nou rivé adan sitiasion ola pwodiktè pa konprann ki valè a sa yo ka pwodui, é kè endistriyèl-la an kapasité dè jwé si pri-la jan i vlé, paskè pa ni enfòmasion pou sav ki valè véritableman a kann-la. É donk, nou adan sitiasion-la jòdi jou, ola, ben, ké ni dé chwa fò kè moun ké pran. Moun ja pran dé désizion, sétadi ni anlo moun ki ja di kè yo ka arété kann. Ah wè. Mé wi, paskè sa pa rantab, é sé pa sèlman isidan, La Rényon osi, sé menm son kloch-la. Sé menm pwoblèm-la. Mé kon di, pwoblèm-la, sé kè ou pé sibvansioné, ou pé ba moun lajan pou pé sa dévlopé, mé fo kanmenm kè ou ba moun lajan adan dé kondision ka pèmèt vou dè fè an véritab évolision. Tout à fait. Nou poko ka fè évolié òf-la dè pwodiksion otou dè kann. Lé moun ki ni kapasité dè transfòmasion a kann, sé dé moun ki pa ni pon entérè a fè pon inovasion. É nou adan véritableman sitiasion-la, ola nou adan péyi kè anlo moun ké di i ankayé, paskè ni an pwoblématik a inovasion. Kijan nou ka fè konésans an nou vansé? Kijan nou pwoblématik inovasion? Exactement, tout à fait. É o final, nou vréman adan péyi, yonn dé rézon pou lékèl ni anlo moun ki pa santi yo byen an Gwadloup, sé paskè sé an Gwadloup pa inové. Wè. É kè moun ka vann vou inovasion pou dé biten ki pa inovasion. Exactement. Sé paskè dé biten ki senp, kwa, an fèt. Dé biten ki senp, ou dé biten kè yo ay pran. Dé biten kè nou té ka fè, yo ka wousòti, yo ka di, mé nou inové. Non, nou pa inové, sé sa nou té ja ni labitid fè. Nou jis ka wouvin an nivo inisial, mé sé pa sa yo ka kriyé inovasion. Donk, nou an dwa a espéré kè ou ka ba moun lajan pou fè an travay. Si ou ka ba moun an mason pou fè an travay ba'w, alafen ou ka gadé travay, ou ka di, bon, i pa bon. Mé sé menm biten-la osi pou inovasion. Sétadi ou ka ba moun lajan pou fè richèch, ou ka ba moun lajan pou dévlopé dé biten. Fò ou mandé moun dé kont, fò ou mandé moun, mé ola nou yé? An manniè pou tjenbé an pèp é pou kondui adan dé mové dirèksion, sé lè ou pa mèt sifizaman kontwòl. Éfèktivman, moun pa enmé polis, machin, tou. Mé fò an minimòm dè kontwòl. Fò an minimòm, an moman, ou di moun, bon, ben, annou fè le pwen, annou gadé pou vwè sa byen, sa pa bon, kijan nou pé ranjé, kijan nou pé amélioré. É tout sistèm fransé bazé si sa. Sétadi kè an moman, lè i bizwen fann tjou a'w, i ka woté kontwòl. I ké woté enspèktè di travay. I ké woté moun a la chanm réjional, a la Cour des comptes, ka fè kè, ében, ou ni, éfèktivman, ou sav ni an pwoblèm ki pa kay, mé ou pé pa idantifié ola pwoblèm-la, paskè dè tout lé fason, ni twòp obskirité. É nou adan an sistèm ola, asi enfòmasion, konésans, richèch, nou an mank denfòmasion, nou an mank dè konésans, é akòz dè sa, sa ka pozé anlo, anlo, anlo pwoblèm. Anlo pwoblèm. An ka pran an sèl ègzanp, an sèl ègzanp, bon. Lè ou ka palé dè moun dè la Gwadloup, yo ké di wi, ni solèy, ni machin, épi yo ké di ni alizé. É yo fin èvè'w. Sa vé di ni alizé tout lanné, 365 jou si 365 jou. Egzaktéman. Donk, sa vé di ni alizé tout lanné. É kòm ni alizé tout lanné, alò ke sa pa vré ditou. Wè, kòm ni alizé tout lanné, sa vé di ke lè yo ké fè an konsèpsyon éko-responsab, yo ké di'w, mé non, mé van-la ké souflé, pa ni pwoblèm, ou pé trapé cho. É si van-la pa souflé? Ében, sé egzaktéman sa nou ka viv aprézan, paske nou an péryòd siklonik. Ni anlo aktivité si Latlantik, ou oblijé fonksyoné avè vantilatè tout lajouné, é oblijé fonksyoné avè klimatizasyon tout lajouné. Sa ka fè ke ou ka ogmanté fakti élèktrisité a'w, é ke ou ni dé kou siplémantè pou pé sa antrétyenn klimatizasyon-an, ou pou pé sa fè an sòt ke lité kont chalè-la, alòske sé jis ke a la konsèpsyon dé batiman-la, té ni an pwoblèm. É si ou ka gadé, ni anlo batiman ke yo vann vou kon dé batiman éko-klimatik, ki pa ni, éko-responsab, wè, vwala, egzaktéman. É ki kèlke lanné apré, ou ka vwè ke yo fèmé batiman-la, épi yo mété klimatizasyon a fon. Sé sa. Alò ke yo té di ke alizé té ni pou pasé. Wè. Pandan Covid, lè yo té ka palé dé pwoblématik dé ouvèti a machin, asi sé papyé-la, yo té ka di'w ke non, mé pa ni pwoblèm, ni alizé tout lanné, pa ni bizwen ayen pou lé klas, sal dé klas, paske dé tout fason, van-la ka souflé tout lanné. Wè. An pa sav, mé i ka sanm mwen k'a pati dé mas, van-la ka koumansé tonbé. Egzaktéman. Jiska jiyé, ke prèsk pa ni alizé. É poutan, sé sa. É donk, sé mank d'enfòmasyon-la. Sé, apré, prèsk di sé mank dé respé, paske sa vé di ke ou ka ensilté tout an nasyon, ou ka ensilté tout an pèp, ka lésé moun rakonté dé bétiz. Ou ka pran pou inyoran, an fèt, sa. Egzaktéman, ki ni dé konsékans enpòtan si santé a moun, ki ni dé konsékans enpòtan si fonksyònman an nou, é menm ékonomi an nou, paske sa ka dékonpozisyon a sargas adan sèten kondisyon ki kapit. Egzaktéman. Alòske lodè a sargas, paske an fèt, an fè dé twa entèvansyon adan dé lékòl la, Ozabim, é an té ka a Grankan. An pa sav si ou ka pasé Grankan souvan. Grankan ni an vré pwoblèm a épirasyon a dlo é a égou. Égou-la pa koulé sifizaman fò. É donk, ou ni énòméman d'émanasyon dé silfir d'idwojèn é d'amonyak, kon pou sargas. É lé moun ki ka rété la pandan dé simenn, ében, yo ké ni finalman, lé menm enpak ke si sé sargas ki té ka échwé. Échwé si yo, wè. Échwé owa kaz a yo. Ben, sé sa. Ben, sa vé di ke dé enfòmasyon kon sa, sé dé enfòmasyon ésansyèl. Paske pwoblématik a sargas, si moun té pran konsyans a pwoblématik a égou, kijan égou ni pou fonksyoné. Lè sargas té rivé, yo té pran konsyans ke sé menm pwoblèm, sé menm sitiyasyon-la. É sa té réglé anlo pwoblèm bokou pli vit. Tout à fait. É sé sa ke fò nou rivé fè, sé adan nivo enfòmasyon, nivo dé priz dé konsyans, nivo dé priz dé konsyans, sé sav pou kijan biten ka pasé. Mé sé osi sav ni lenfòmasyon, ni lakonésans, ni listwa. Au moment qu'il faut. Vwala, egzaktéman, pou ke moun pé an kapasité dé réyaji. Tout à fait. É pou le moman, sèl biten yo ka vann nou, yo ka vann nou dé kou dé TikTok. É asi TikTok, malérèzman, pa ni asé moun ki ka ba'w véritableman enfòmasyon pou enfòmé lapopilasyon, pou ke moun konsyan. É TikTok, lé biten two kout osi. Vwala, two kout, ki pa ba'w sifizamman tan pou réfléchi. Ki pa ba'w sifizamman enfòmasyon, an tou lé ka. Sa enpòtan. Alò, Jean-François, ka rété nou dènyé la, ti bren mwens. Alò, an ka pwopozé ke moun pétèt pozé yonndé kèsyon, paske yonndé moun ja kriyé nou la, an di yo atann on ti moman. Donk, pa ni pwoblèm, 21 66 45, 21 66 48, si zòt byen vlé, pou tout bon vré, ben, pa ni pon pwoblèm. Zòt pé rélé nou, an atandan, nou ka kontinyé konvèsasyon nou, padavwa ni on pakèt biten a di, si sé pou di, nou ké di jiska dèmen, jiska apré dèmen. Mé an tou lé ka, sa enpòtan ke moun osi té pozé kèsyon, en, piske sé sa, en, é sé sa nou té ka di dènyèman la, moun pa ni sifizaman enfòmasyon pou yo pé sa véritableman. Épi, lè ou wè moun ka kouté radyo, lè ou wè lé biten two long, lé biten two bawban, yo pa kouté ankò, yo ka arété kouté. Alò, nou ni on prèmyé moun an téléfòn la, nou ka di byen bonjou, éti, alo? Alo, wi, bonjou. Bonjou. Sé Joël. Joël, nou ka kouté'w. Joël Dumoul. Dumoul, nou ka kouté'w. Wi, wi, auditeur fervent, fidèle de Radio Tanbou. La seule chose que j'ai à dire, c'est que l'explication que j'entends aujourd'hui là, je ne l'ai jamais entendue nulle part. Ah. Et ça, c'est une vérité, ma vérité à moi. Wè. Alò, si ou ka palé adan opalè a téléfòn-la, woté opalè-la, paske sa ka tibwen mal pasé. Oui, ça y est, c'est fait. Wè, sé bon, OK. D'accord. Et ça, il faut répéter ça, répéter ça, répéter ça. Oui. Parce qu'on en a besoin d'informations. Exactement. Pour savoir où on va, qui fait quoi et prendre une position. Voilà. OK. Et la deuxième chose, c'est qu'il faut que j'ai les coordonnées de ce monsieur. Ah bon ? Ah ba, si ki vlé bay kò. Non, non, pa ni pwoblèm. Non, mais attends, je m'exprime. Oui. Je m'exprime. Je suis un entrepreneur qui va créer un complexe et qui va donner de l'activité, de la production, de l'agro-transformation, de la fabrication de matériaux et de biens qu'on a besoin pour le pays à partir de matières premières qu'on trouve dans la nature. On va les planter, on va les cultiver, on va enlever les essences, on va enlever les fibres, et on va faire des produits pour nous qui va nous être utiles. D'accord. Donc, ce monsieur-là, il faut que je parle avec lui. Non, dakò. Même s'il me donne pas son numéro, pa ni pwoblèm. 06 06 90. Mé ou pé noté, en, 29 03 24. 29 03 24. Sé an pòtab. Merci. OK. Pa ni pwoblèm. Kenbé fò. Mèsi anlo. Bonne journée. Fòs é kouraj. Kenbé fò. Vwala, ében, nou ka kontinyé toujou asi Radio Tanbou, Radio Bambou, Radio a pèp Gwadloup, pou nou pé sa ba zòt lapawòl pandan on ti moman. Pé ni onlo, onlo tan, mé ni ti bren tan kanmenm, nou ni tan pasé, ni moun tan pasé dé zapèl, paskè ni moun ki kriyé mwen talè-la. Man di yo fò yo atann on ti moman, nou fin lé zèsplikasyon, é apré, yo pé pozé kèsyon a yo. Donk, sa zòt ka fè la, sé konsa zòt ka noté, é apré sa, zòt ka mèt. Ah, alò, jis kanmenm pou réponn pou Joël Dumoule. Non, mé nou ja fè tan palé dè sa si Radio Tanbou. Mé éfèktivman, nou ké kontinyé. Sé pwoblématik-la, sé kè sa pa jen évidan dè trapé, dè ni lapawòl asi lé gran médya Gwadloup, gran médya, sétadi lé médya kè yo ka sibvansyoné, paskè a pati di moman kè médya mainstream, mainstream, a pati di moman kè pawòl-la pa adan sans a yo, sa ka pozé pwoblèm. Alò, défwa, yo motivé, yo byen vlé fè, mé lè yo ka kriyé yo dèyè pou di yo, non, ou pa palé dè sa, paskè sinon, an pa ba'w lajan. Malérèzman, nou adan véritableman sistèm ola enfòmasyon-la, sa ni valè, é kè yo ka brimé, yo ka anpéché moun èksprimé yo kòrèktèman si dé biten. Tout à fait. É sa ni dé konsékans dramatik. Dramatik. Nou ni on lòt moun an téléfòn-lan, nou ka di byen bonjou, éti? Wi, byen bonjou, Gérard. Byen bonjou, envité a'w. Byen bonjou. Bonjou. É sé Jean-Claude. Ka ou fè, Jean-Claude? An ja konnèt, Gérard. Pa ni pwoblèm, nou la. Nou adan on konba, sé bandé chenn, pa kasé chenn. Bon, fè di sa. Gérard, an té bizwen pozé boug-la on kèsyon, mé sé on kèsyon, pa ègzanp, i té ka palé dè lanmè, tousa. Dè sargas, an tou lé ka. OK, ben, mwen kay palé dè on pwoblèm, fò i ban mwen on répons. Wè. Dé zanné an ka goumé, an ka goumé, an ka goumé èvè dé moun, nou ja goumé, nou goumé Matinik, nou goumé Gwadloup, nou goumé tousa, nou goumé Pòlwi. Comment ça se fait, kouté byen ka an ka di, en, comment ça se fait, nou ni dé bato mouyaj, dé bato poubèl an lanmè-la? Ou pa tann ni lérès, ou pa tann ni préfé, ou pa tann pon moun. Ou ka pran. É nou ka vwè yo anfas avè nou, en, anfas avè linèt-la, la. Nou ka vwè yo, en. Non, mé Gérard, sé joli. Ban ba'w joli a yo. Lè ou mandé yo kèskè yo ka di'w sé joli. Wè, sa bèl. Ban di'w on biten, Gérard. Zò ja pouri rivyè. Zò ja pouri latè. Zò kay pouri lanmè. Paskè la, an ka èspliké on moun on biten, fò i byen konprann. Lè ou pran bato-a, ou mété'y an lanmè-la. Ou ni la ou laché lank-la, i ka pouri le fond marin. Wè. Ou ni on dézyèm biten. Sé san kaka ou ka najé. Ou ka najé an kannari a'w. Gérard, ban di'w on biten. Lè nou ka gadé sé biten-lasa an Gwadloup, é nou dèyè tout lé militan, ou ka pran on biten senp, Gérard. Pran on vyé vwati, on vwati pétèt ou pé achté on kawotchou, yo ké manjé'w si lawout. Wè. Mé ki lanmè-la? Ki wout-la? Sé menm sans de vi a nou ni, paskè nou antouré lo. Comment ça se fait, sé mésyé, an ka ba'w on èsplikasyon, boug-la ké di mwen si an ka manti. Lè ou la kapitènri, on bato rivé, nòmalman, ou kay la kapitènri, ou ka déklaré bato a'w dè longè, dè distans, dè la ou ka vini. É on bato dè 16 mèt, i ka kouté'w 675 éwo le mwa, paskè ou ka péyé dévèsasyon, ou ka péyé dlo, ou ka péyé twalèt, ou ka péyé tousa i ni a péyé, paskè ou ni on lwayé ka péyé. Egzaktéman. Èskè yo ka tousa la, la ka péyé lwayé-la? OK, ban di'w on biten. Lè ou gadé dé bato, mé ban di'w dè ki biten yo ka pwofité, Gérard. Wè. Yo ka pwofité dè bòn a dlo-a. Yo ka pwofité dè poubèl-la, lavwari ka jété, yo ka vini avè ti rèmòk, yo ka mété an poubèl a moun. Yo pa péyé ayen. Yo ka enskri timoun a yo lékòl anlè bato mouyaj a yo, é yo ka patisipé adan sistèm-la. San péyé enpo, san péyé ayen. San péyé ayen, paskè sé nou ki pi mové, sé nou ki ka touché lajan a Léta, mé sé yo ki ka vin ponpé nou a, ki an konplisité avè dé kravat, avè dé zyé blé, dè manti, dè manipilé Gwadloupéyen, fè Gwadloupéyen konprann nou pi mové ki mové a, sé tout sé pakèt moun-lasa, yo pa ka fè an tig. Yo pa ka fè'y Antigwa. Yo pa ka fè'y Barbida. Yo pa ka fè'y dé péyi an fè. Lè ou vin fò'w déklaré. Si lè swa ou pa déklaré on bato a Barbida, ou pa déklaré. Yo ka vin dèyè'w. Non, mé si ou kité 10 è pran, ou kondanab é bato'w la, sa risk dè sézi. Poukwa adan on péyi a janbé bayè, bayè ba, bèf ka janbé, é sé nou ki ka péyé lakonsékans. Sé sa. Bon. Egzaktéman. Toutafè. Bon, Gérard, tjenbé rèd, nou pa laché ayen. Nou pa lagé on may, kon di moun-la. Nou ka kolé tèt, nou ka séré tèt. Mèsi, toutafè. Kenbé fò. Mèsi anlo. Kenbé fò, zanmi. Kenbé fò, bye. Wè, alò, wi, non, mé sé on gwo dosié. Egzaktéman. Non, pou réponn pa, an pé éséyé fè réponn pa two long, pa two long. Ni dé aspè an ka pansé ke fo tyenn kont. Prèmié aspè-la, sé on aspè pirman administratif. Sétadi ke yo pa ban nou é nou pa ban nou lokazion dè métrizé lespas maritim an nou. Donk, sa vé di ke, éfektivman, bayè ba, pa ni pon obligasion, ou trè pé. Dè tanzantan, yo ka fè on lélé pou moun gadé, ke jandarmri ka vin di machin, mé majorité a sé minisipalité, yo pa ni kapasité a ay, ni dé bato avè polis minisipal pou ay vérifié moun, pou mandé moun si moun déklaré. É sa, sé osi tout baz an sistèm, paske kòm dè tout fason, ou toujou ka fonksioné an sou-dotasion, ou pé pa dévlopé yo. É ou pé pa dévlopé, sa vé di ke lanmè-la ki ta'w nòmalman, sé responsabilité a sé minisipalité-la, an bò a sé 300 mèt-la, paske yo pa pou di yo ka amaré lwen, yo ka amaré tou pré. Donk, sé minisipalité pa ni lakapasité dè jéré sa. É donk, yo oblijé pasé pa Léta. É apré, Léta ni dòt chwa. É dòt chwa ki konplètman diféran, ki ka fè ke É Léta, a pa dòt chwa sèlman, i ni dòt entérè osi. Wi, i ni entérè ke sé moun-lasa la osi, dòt chwa, dòt entérè. É yo jiska lésé souzantann ke, an ka sonjé sa, lè an té o lisé, ni dé périòd, té ni mwens kanabis té ka rantré Gwadloup. Moun té ka vin fou. Té ni dé dram Pwentapit toultan. É o final, ou adan sistèm ou la, ni an ékilib. É an pa di ke sé sa ka fèt, en, mé an ka di mwen ke pétèt ke ni an pwoblèm adan aprovizionnman a machandiz, ke yo pé pa lésé kantité a dwòg ki ka rivé an Ewòp two ba, paske yo sav ke yo ké ni pwoblèm. É sèl koté pou yo pé lésé rantré, dwòg rantré, sé osi pa èvè nou. É donk, sa vé di ke fo pa ke kontwòl a kòt an nou two fò, paske sinon sa ké pozé pwoblèm. Sa ké pozé pwoblèm. Alò, ni on biten. Alé, sa ké pozé pwoblèm. É dènié biten-la, kan di ke, dézièm biten-la, té ka di, ka pétèt èspliké jistèman sitiasion-la. Fo bien ke nou pran konsians dè kijan yo ka vwè nou. Lè yo ka palé dè nou, yo ka palé dè Lakarayib, yo ka vin èvè film a yo, Pirates des Caraïbes, dé biten kon sa. Wè, dé biten, en. Yo ni an imajinè ki fèt, é sa yo ka kriyé imajinè kolonial. Adan imajinè kolonial-la, ni nosion a filibustri, a kòsè. A tout sòt kalité biten, wi, non, non, mé, non, non, mé a machin, nosion a ki non a sé boug-la té ka volé la. A pa lé kòsè, lézòt. Piratri. Lé pirat, wi. É donk, adan imajinè a éwopéyen-la, fo pa nou oubliyé ke lè yo ka vwè lanmè an nou, sé sa yo ka vwè. Sétadi ke yo ka imajiné dé biten ki otou dè lilégalité, d'an fòm d'ilégalité, d'an fòm dè, on biten pérénizé, kwa, piske sé dé péyi konki, an fèt, sé sa. Wi, non, odela dé péyi konki. Sétadi, ou ni péyi konki la, é osi ou ni an zòn dè non-dwa. Dè non-dwa, tout à fait. An zòn ou la, sé la loi du plus fort. Mé dè non-dwa pou yo. Ah bah, sé pa fòséman, mé an gwo, sa vé di ke sé an fòm dè libèté. Wi, wi, wi. Ou la, fo pa ni twòp règ, ou la, fo lésé moun lib dè pé ay pran bato a yo, ay tèl koté, ou vin tèl koté, vin tèl koté. É ki ka fè ke, an ka pansé ke lè ni désizion a pran, enkonsiaman, sa ka jwé énòméman é sa ka fè ke, jistèman, jèstion a milié an nou, paske sa ka pozé dé gwo pwoblèm, en, lè ou ka lésé moun maré bato a yo. É ki imajiné'w, alò, jistèman, té anvi vini anlè sa. Ni 32 komin an Gwadloup, ni on sèl komin ki pa ni aksè a lanmè. Wè. Sé Senklòd. É ès ni an komin ki ni kapasité a ay drésé dé pwosé-vèbo an mè? Ében, pa ni. Jisteman. Alò, lè ou ka gadé sa, pa egzanp, Déyé, sé on bèl ti vilaj, sé on bèl ti komin. Ni aksè a lanmè. É madanm-la la, ka fè zafè a'y. Dayè, i byen an akò avè sé blan-la pou fè an sòt kè, ében, lé biten maché byen, é pou yo, é ni sa ki ka ankré yo la, ki ka vin konstwi la, é ki ka voté ba'y. Kwa vré, dé biten kon sa, mé sé dé véritab, mwen ka di sé dé véritab truandri, é sé on véritab mafya ki ka enstoré, lè ou vwè, sé kon sa. Pa egzanp, Déyé, ni dé komin kon Sentàn, ni Lapwent, gay anfas avè nou la, on lilèt ki anfas avè nou, gay bato ki alantou a'y. Ka yo ka péyé? Kèsyon. Répons. É sé sa vré pwoblèm-la. Sétadi kè nou adan on sitiyasyon ola tout moun ka pwofité dè sistèm-la, alòskè nou té dwèt ja pran dòt dirèksyon, kè nou pé pa fòséman pran. Nou pé pa pran, kont tini dè réjim politik. Sétadi nou pé pran, mé sa vé di kè fò ni dé moun ki patikilyèman kourajé, ki moun ki pa pè, é kè sinon, sa vé di kè sistèm-la ka fè kè ou pé ni tan, éfèktivman, mèt an plas, véritableman dévlopé an polis minisipal dè lanmè pou pé sa kontwolé sa kapasité. Ni jesyon a péyi a'w, pou pé sa fè sé jan dè biten-lasa é pwotéjé fon maren a'w, pwotéjé lanmè a'w alantou a'w, paskè sé kanmenm on zòn, lanmè-la sé on zòn dè richès, ki ou vlé, ki ou vlé pa. Mé èskè nou pé konsidéré sa an Gwadloup, kont tini dè tout polisyon ki ka dévèsé an lanmè-la jòdijou, èskè nou pé konsidéré kè sé on zòn dè richès, sòf lè nou ay a lèkstèryè, anfen, tibwen pi lwen, adan zòn ékonomik èksklizif an nou, Jean-François? Ében, si ou vlé... Alò, atann, pa pèd fil-la, nou ni on moun an téléfòn-la, nou ka ba'y lapawòl, on fwa Ayiti, byen bonjou, alo? Wi, bonjou, bonjou. Bonjou. Wi. Wè, sa ka fè on moman an ka kouté radyo-la la, é sa sipè entérésan. Mé an ka pozé lakèsyon a Dorvil ki avè'w, misyé Dorvil ki avè'w la. An sé on élèktrisyen. Nou, tout moun an ka pansé ki tibwen avansé, ka pansé kè pou élèktrisité pa ni pon pwoblèm. An ka pran pa ègzanp, ant Kapèstè é Twa-Rivyè, i ni on santral idwolik. Wè. Mé si pèp Gwadloup désidé ka mété sa an rivyè, tibwen toupatou, pa ègzanp, pou 20, 30 kaz chak koté, jiridikman, an ka pansé ki ni on fren ki ka anpéché sa tjenbé. An tann zafè solè-la, an ka tann solè, an ka tann Brillant, tout biten. Antan kè artizan, tout chans mwen analizé, an sav kè tout sa nou pé fè, sé piti biten an Gwadloup, èt konpétan adan piti biten, mé dépi ou ké koumansé fè mwayen é gwo, ou ké ni on sipè fren jiridik. Wè. Donk, lakèsyon an mwen, èskè fè sa tout moun mété adan on sèl konba dè, o minimòm, lotonomi, mé vrèman o minimòm, ki pèmèt nou dè fè tou sa nou ka pansé la. Nou ka sonjé a lépòk, ji, tout biten té ka fèt an Gwadloup. Wè. Annou analizé poukwa yo pa la ankò. Lé zanné 80, 85, té ni tout biten. Izin té ka monté a gòch, a dwat. É poukwa yo pa la ankò? Donk, lakèsyon pou mwen, an ka ripozé'y, èskè malgré lé bòn zidé ki ni, èskè fè pa nou tout mété nou adan menm balan-la, o minimòm lotonomi, pandan moun ka réfléchi a dòt biten, mé si nou mété nou kay monté, dan lè moman, kontèks jiridik-la nou yé la, an ka pansé kè an 4, 5 an, ni nou ké koulé, paskè final dè kont, sé misyé pé lésé ayen pasé. Mèsi. Ében, nou ka di'w mèsi osi, pa ni pon pwoblèm. Kenbé fò. Donk, nou ka kontinyé pétèt an dé zéléman dè répons, wi, pa rapò a sa. Non, non, alò, dé biten. Potansyèl, sa ou ka kriyé idwolik a Gwadloup fèb. Sétadi kè pa ni anlo rivyè ka koulé fò. Donk, sétadi kè fo pa moun imajiné kè yo ké pé enstalé anlo machin pou pé sa pwodui énèji. Wi, sa ou palé dè sa, donk, wi, vwala. Donk, sa sé vrèman ésansyèl. Fo nou ouvè. Potansyèl an nou, an tèm énèjétik, sé solè. Sétadi kè sé solèy-la ki pé pèmèt nou dè fè dé lo avansé, jistèman, dè dévlopé dé pwodiksyon lokal a léchèl a kaz, a léchèl a katyé, ka pèmèt dè rivé si on fòm dè otonomi énèjétik. Kèsyon-la, sé on kèsyon fondamantal, en, fondal, dè sav ola, poukisa, lè nou ni dé dévlopman ka fèt Gwadloup, yo ka baré chimen-la, ou kè sa ka vin difisil. Pou pwodiksion aji, ni an konkirans énòm. Pwodiksion a Léwòp aji, ki ka vin si maché an nou é ki ka vin pwopozé dé pwodui bokou mwen chè. É a an moman, lè ou ni pou fè dé chwa, ében, chwa-a, ou ké ékonomik si ou pa ni lajan. É sistèm-la ka mentyenn sa, sétadi nou ka mentyenn nou adan kapasité finansyè fèb, ki ka fè ke si ou vé dévlopé dé biten, sa vé di ke fo ou kasé tout dé moun ki pétèt ke yo pé enmé sa an ké di. Fo nou arété bwè chanpagn, fo nou arété bwè diven. Tan ke nou pa ni dwa pwodui ven, diven an Gwadloup, fo nou arété fè sa. Fo nou arété fè sa pou dé rézon. Prèmyé rézon-la, sétadi ke nou ka pèd lajan, sé kapasité, énèji. Lajan sé kon énèji. É nou ka anrichi moun an Frans, paske an fèt, lé kréasion d'anplwa, sé an Frans yo ka fèt, en. Egzaktéman. É sirtou, lè ou ni an maché, ola ou ni dé pwodui ka antré fasilman. Sa vé di ke transfè a yo ka kouté mwen chè, é yo ka fè plis lajan. Egzaktéman. A pati di moman ou nou ké arété fè pwodui rantré an Gwadloup, sa ké vin pli chè dè fè rantré pwodui. É sa vé di ke pwodui an nou ké ni plis valè, ké ni plis sans. Tout à fait. Yo ka enpozé nou an mòd dè fonksyònman ki pa lojik. É fo ke tout moun pozé lakèsyon. Té ka palé dè valè a glo, valè a glo lanmè. Lè ou ka fè an biten, fo ou gadé kisa sa ka fè, si sa ka fè'w byen, si sa ka fè'w mal. Donk, sa vé di ke lè ou fin manjé, ou manjé an biten, fo ou pozé, fo ou sizé, fo ou rété médité pou sav, mé ka sa fè mwen, sa fè mwen vrèman byen, sa fè mwen mal. Egzaktéman. Paske sa pa nòmal ke ou ka sizé, ou ka manjé, é ke apré manjé, fo ay dòmi. Sa pa nòmal. Non, ou pa, paske lè ou ka manjé, sé énèji ou ka pran, nòmalman. Mé wi, é ou ka dòmi. Sa vé di ke tèlman manjé-la ka mandé'w énèji. Pétèt ke manjé twòp, i two lou. Vwala, donk sa vé, alò, ou ské ou manjé twòp, é ke sa vé di fo ou chanjé mannyè ou ka manjé, ou sa ou manjé, sa pa fè'w di byen. Sa pa fè'w di byen, tout à fait. Menm choz, lè ou ni lanmè, larivyè é ot, fo ou ay an rivyè-a, fo ou ay an lanmè-a, fo ou ay asi kòt-a, pou gadé sa, sa ka fè'w di byen, sa pa fè'w di byen. Tout à fait. É a pati dè lè ou ké sav éfèktivman si ou an akò avè nati, an akò avè frékans a péyi-la, an akò avè lanmou a péyi-a, pou sav sa ou ka fè. Exactement. OK, jis, paske ou di an biten, é dènyé fwa ke an jwenn li, a di, asi pwoblématik a kann, sé té pa rapò a mè Déhé, ou di an biten. É éfèktivman, lè nou té an réinyon avè'y, é nou vwè dòt moun ka rivé, dé moun dè lòt koté, lòt bò ki ka rivé, té ka rivé. É sa ou di, sé pa pou jistifyé mannyè ka fonksyoné. Sé ke lé moun ki vin vwè'y, dé moun lòt bò, té ni tèlman atansyon ba'y, té ka pòté an sèten fòm dè lanmou, ki an vwè madanm-la tèlman kontan, é an pa pansé ke sé pa mové nati, mé an ka pansé sé ke kòm i pa ni menm rèsanti, sétadi i pa rèsanti lanmou a pèp a'y menm mannyè-la, i ké préféré lé moun lòt bò plito ke lé moun isidan. Tout à fait. É adan, jistèman, jèsyon a fòm a énèji-lasa, sétadi, kan nou palé d'atirans, dè fè ke ou fo rété si ritm a péyi-a, sézon a péyi-a, paske ni dé biten ke ou pé pa fè a nenpòt ki moman, si sa pa korèsponn a péyi-a. Pétèt ke adan tou sa, adan priz dè konsyans dè valè a biten, fo nou pran osi priz dè konsyans a valè a lanmou a moun. Sétadi ke fo pa arété gadé séri télévizé fransé pou vwè ke an lanmou, sé konsa sé ka èksprimé. An ka pansé ke ni twòp moun ni lenprésyon ke sa yo ka kriyé prèv a lanmou, sé prèv a lanmou éwopéyen ke yo ni pou ni. Sé pa paske an Gwadloupéyen pa pran tan di, ouais, mais c'est joli ce que tu as fait, c'est bien, machin. Oubyen man enmé'w onlo, biten. Mé non, sé pa pou di ke i pa enmé'w, okontrè, paske sé jou-la ou ni an pwoblèm, ou ké konstaté ke moun-la ja la avan menm ke pwoblèm-la fini, i ja la pou vin réglé pwoblèm-la. Sétadi ke i ka montré'w ke i enmé'w. Mé pétèt ke sa ou ka atann, sa ou ka èspéré, sé pa sa fo atann. Fo aprann gadé kijan lé biten ka fèt. Egzaktéman, sa enpòtan. Sa tout osi enpòtan ke adan on vi, é lè ou vwè moun ka palé dè lanmou antrè nou é tou sa, sa ni tout enpòtans a'y, dè solidarité, dè tout sé santiman-lasa. Ében, sa ni tout enpòtans a'y. Nou ka pran dé dènyé apèl la. Nou ka pran prèmyé-la, é nou ka mèt dézyèm-la an atant. Eti, byen bonjou. Alo, Gérard, sé Fon Nò. Wi. An té ka di envité-a, an ka kouté dévlopman a'y la. Mé èske i ka pozé la kèsyon an paralèl avèk la Kanaki ? Paske je crois que tan ke Lafrans ki adan zòn-nan ke nou yé la, i an dominasyon, fo pa pansé ke ou ké sòti gran choz, en, paske tan ke ou ki anba jouk a'y, sé i ki mennen ladans. É an té ka di'w an biten, nou konnèt Frantz Fanon pou dé liv majè ke i ékri, Peau noire, Masques blancs. Nou gadé sa ki ka pasé an Kanaki, gadé sa ki ka pasé an Afrik. fè an sentèz é détèminé nou pa rapò a sela. An sòti palé'w d'Ayiti, gad jan yo ka malmennen Ayiti a Sendomeng, alò sé prèmié répiblik nwè o mond, é ki imaj ke yo ka ranvwayé à la face du monde, ében, nèg pa ayen, ében, lèsklavaj, nou ka menm malmennen lézòt kon zannimo. Egzak. Alò, si nou pa réarmé nou pa lé pansé fò ke Frantz Fanon ékri, sirtou pou an révolision afrikèn, yo pa ka palé souvan dè liv-lasa. Yo té ka palé dè Laljéri, dè fonksionman Laljéri èvè le Mali, é poutan Frantz Fanon é dè Laljéri, a vin fè vini la. Si Frantz Fanon ékri pou an révolision afrikèn, fò nou mèt sela an pratik adan vi dè tou lé jou nou. É san oubliyé ke tan Lafrans sera asi zòn-lasa, gadé byen sa ki ka pasé an Kanaki, an pa di plis. Mèsi onlo, pa ni pon pwoblèm, kenbé fò. Donk, nou ka koda avè moun-lasa, nou ka ba lòt moun-la palé, nou ka èspéré i la toujou. Eti, alo? Eti, bon, byen bonjou, Gérard, byen bonjou, Jean-François. Byen bonjou. Sé Tony. Ben, mwen, an pa kriyé pou pozé on kèsyon, an pé pozé nenpòt kilè. An ézité avan mwen té kriyé, paskè sa Jean-François dévlopé tèlman entérésan ke an ka kwè ke ni on pakèt moun ki ni dé kèsyon a pozé. Donk, mé an pé long. Bon, mwen, ou sav, la, an ka tann éfèktivman, notaman, élèktrisyen-la, an bliyé non a'y, ki kriyé talè-la pou di ke nou pé fè yenki dé ti biten, selon li, en, paskè, bon, i ja envèstigé pou, éfèktivman, bon, sa on jan konpliké pou pé, Non, mé i ni on antrepriz, de tout fason. Vwala, i ni on sosyété. É i konnèt sa i ka di, an tou lé ka, i sav byen sa i ka di. Wè, sof ke, bon, mé, bon, mwen, an pa ka kwè ke sé le ka, piske, bon, ou sav sa nou antren dè fè èvè misyé Bougré. Donk, vwala, pou mwen, sé plis on kèsyon dè konpétans. Pou mwen, arivé a on sèten nivo, paskè, bon, pa ègzanp, nou ka palé d'otonomi énèjétik. Bon, mwen, an ni on pwoblèm avè lé trik dè pano solè, menm si sé, bon, Jean-François ka èspliké, de manière domestique, bon, voilà, pourquoi pas. Mé lè nou ka palé d'otonomi, otonomi ou de souveraineté énergétique, si an ka anplwayé lé bon mo, an ni on pwoblèm avè sa, paskè sé dé biten ki fabriké plis ou mwen a lekstèryè. Donk, sé la ou sa ka pozé mwen on ti pwoblèm. Mwen, an pa konésè, an pa biten, an ka répété tou sa, bon, vwala. Mé sé sa, sa ka pozé mwen on ti pwoblèm. É nou pé jisteman konfwonté nou a sé pwoblèm-lasa ansanm. Mé la, o mwa dè novanm, Jean-François ké di mwen si an ka twonpé mwen, mé ni on rèstitisyon ki kay fèt asi la PPE, le plan pluriannuel de l'énergie. É sé pa ke de lénèji, an ka kwè ni osi pwoblématik a dlo ki pé rantré an lign dè kont adan tou sa. É sa té ké byen jisteman ke nou pa loupé randévou-lasa, ke Gwadloupéyen jisteman désann laréjyon, paskè nòmalman sé on rèstitisyon piblik. Sé pa dé rèstitisyon pou dé, jisteman, kèlke pwofésyonèl, ki jan yo ka di sa, dé sosyo-pwofésyonèl, pou kèlke sosyo-pwofésyonèl, donk ki enplanté, ki ka fè éfèktivman di sanblan d'inovasyon, é ka di yo konsa, mé mi sa, mi sa, mi sa, mi sa. La, nou ni, ben, pa ègzanp, an ka kwè Jean-François menm ki la, é sa té ké byen ke pèp Gwadloup vin jou-lasa, laréjyon, an konésans dè kòz, byen antandi, paskè fò ke lé zenfòmasyon ke Jean-François ka bay difizé o sans le pli laj, é pou ke Gwadloupéyen sav ke, bon, ben, vwala, mi sa, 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 épi té bay avi a yo, paskè nou ni dwa ba avi an nou asi sé sijé-lasa. Pa ni pwoblèm. Pou ke laréjyon tann. Wi, wi, wi. An ka èspéré ke yo ké tann. Dè tout fason, an ka arété'w paskè la nou ka rivé an bout a émisyon-la. Ka rèsté nou on ti minit, donk, ké ba Jean-François. É dè tout fason, nou ké wouvin anlè sa, Jean-François ka vin, dépi an solisité Jean-François, i ka vin, pa ni pon pwoblèm, mé nou ké ni a réponn a sé kèsyon-lasa, sé biten-lasa. É an simenn-la osi, nou ké pétèt wouvin asi entèvansyon ke moun dwètèt fè pa rapò a biten-lasa. Asi Radio Tanbou. Ok, ben, kenbé fò, lézòm. Kenbé fò, pa ni pon pwoblèm. Mèsi onlo dè apèl-la. Jean-François, nou ké koda la, Mé dè tout fason, ou ké ni a rèv, nou ja konnèt biten, ou ja wè jan biten yé. Wi, wi, mèsi, mèsi, mèsi pou envitasyon-la. Sèl biten ke an pé fè, si an pé fè an konklizyon rapid, sé dè di ke, éfèktivman, fò nou, tout moun pran rèsponsabilité a'y é aksèpté dè palé, dè di sa ka pasé an Gwadloup é ba moun avi a yo. Tout à fait. Éfèktivman, pran tan pou fòmé yo, pou aprann, pou konprann. Mé ke nou dan lobligasyon, si nou vé rèspèkté péyi an nou, si nou enmé véritableman péyi an nou, dè lésé jistèman pawòl-la woulé, dè mandé moun dé kont, dè di moun, bon, ben, ou fè sa, ou té ni rèsponsabilité pou fè sa, kisa ou fè, ki konsékans, kisa pa konsékans, kijan nou ka chanjé, kijan nou ka évolié. Paskè sé yenki paskè nou ké adan mouvman ke nou ké éfèktivman rivé émansipé nou. Exactement. Vrè pwoblématik, sé pa sèlman Lafrans, en. Lafrans la, Lafrans ni objèktif a yo, nou ja konnèt métòd a yo, nou konnèt tout sa. Sé nou, kijan nou ka réyaji fas a sa? Ès nou ka rété, nou ka jis bloké? Kon yo ka fè an sòt ke nou ka bloké, ou nou ka évolié, é ke nou ka évolié, lè ou ka kouri, moun pa atrapé'w. Exactement, tout à fait. É fo sav ke ni kouri ni las, an tou lé ka. Exactement. Mèsi anlo, Jean-François, épi à bientôt. Pa ni pon pwoblèm, kenbé fò, épi nou ka koda la konsa, gran kozé an nou, adan tou piti moman, sé Zépon, émisyon a Lipèji. Donk, nou ké rèvin pétèt anlè dòt sijé ankò. Asi Radio Tanbou, Radio Bambou, radio a pèp Gwadloup. Mèsi an pakèt.